Selamat pagi Bu Maudi, saya akan menjelaskan tentang makna dari gambar burung Garuda. 1. Burung Garuda melambangkan kekuatan. 2. Burung Garuda berwarna emas. Maknanya keagungan bangsa dan keluhuran negara. 3. Warna merah putih pada perisai. Maknanya melambangkan bendera Indonesia. Merah artinya berani, putih berarti suci. 4. Perisai berisi sila-sila Pancasila digantung di leher burung Garuda. Maknanya melambangkan perjuangan dan perlindungan diri untuk mencapai tujuan. 5. Gambar dari sistem mendatar pada perisai. Negara Indonesia merupakan negara merdeka dan berdaulat yang dilintasi garis khatulistiwa. Banyak bulu sayap ada 17, bulu ekor ada 8, bulu pangkal ekor ada 19, bulu leher ada 45. Maknanya melambangkan kemerdekaan Indonesia, yaitu tanggal 17 Agustus tahun 1945. Demikian, terima kasih. Bye-bye.